umwanya w'amakuru agezweho ari kuvugwa cyane aho tugira tubashikiriza amakuru avugwa mu vya politike. Amakuru yacu tugira tuyatangurire kuri rino jambo ryo gukenguruka no gushimira cyane abanywanyi bacu babana natwe kandi bakadukurikira umunsi ku munsi kuri no chaîne ya YouTube. Ino chaîne ya YouTube imaze imyaka yababa irindwi, ni imyaka hafi irindwi kuko ino chaîne twayitanguye mu mwaka w'ibihumbi 2019. Birumvikana rero ko imyaka igira ikwirindwi, ariko kuva tuyitanguye mwarabanye natwe kuva tuyitangura ibintu ntivyari vyorosha, ariko ababanye natwe mwari n'urugendo mwese turabashimira cyane. Tubashimira kubera ko uno munsi tuvugana ino chaîne ya YouTube iramaze gukwiza abantu bayikurikira canke subscribers bamaze kurenga ibihumbi 300. Ivyo rero twabishitse ko kubera tuba turi kumwe namwe kandi kubera ko mukunda ivyo dukora, tukabashikiriza amakuru abagezweho avugwa mu karere, ariko na cyane amakuru avugwa mu Burundi muri politike ndetse n'umutekano. Izo nkuru zose mukazikurikira munsi ku yundi, buri munsi tubashikiriza amakuru abagezweho, ivyo mukunda cyane kandi mukabandanya no kubitwereka. Turabashimiye cyane rero mwese mubana natwe kandi mukadukurikira. Ryari jambo ryo gushimira, nitwobura kubashimira na cyane ko mutwereka urukundo aho muri hirya no hino mu mihingo itandukanye y'isi. Mwese turabashimira cyane ku ntererano yanyu. Ano makuru yacu haraza gushimikira ku ngingo nkuru zikurikira. Muri CNDD FDD ibintu vyashushe mu kwitegurira kurondera umuntu azoserukira umugambwe CNDD FDD mu matora y'umukuru w'igihugu mu mwaka uza wa 2027. Ikoraniro kaminuza ryo mu mugambwe CNDD FDD riraza gusiga iki? Ese Perezida Ndayishimiye arasubira aserukira umugambwe CNDD FDD nk'umukandida mu matora y'umwaka 2027? Ese ukutumvikana ko abagumyabanga kuzoserukira uwo mugambwe, na cyane ko bamwe bavuga ko Perezida Ndayishimiye batamuhuriza ko, bamwe baramwemeza abandi bakamuhakana, biraza gusiga izihe mpinduka mu mugambwe CNDD FDD mu gihe Perezida Ndayishimiye we aherutse kugwa mu mutego w'umunyamakuru yamubajije kukuba amatora mu Burundi bo yafuta. Perezida Ndayishimiye kubera ko atacizere afise kuko adashobora kwizegwa ngo asubire gutogwa, Perezida Ndayishimiye yihuse cyane mu kuvuga ko amatora ataca amaze mu Burundi, na cyane ko yavuze ko hari ibihugu muri Afrika vyateye imbere kubera atamatora haba. Ico bikoze Perezida Ndayishimiye yarihuse cyane bivanye n'ivyo yipfuza canke n'ivyiyumviro vyiwe, ntiyamenye ko umumenyesha makuru yamutaye mu mutego. Ivyo turaza kubigaruka ko turabo uwo mutego Perezida Ndayishimiye yaguyemwo, ndetse n'ukuntu ahahamira ubutegetsi kandi atipfuza kubuvako kuko we yumva ko nayo matora bo yopfuma afutwa ngakaguma ku butegetsi atamatora habaye. Ico bikoze ico mumenyesha makuru yagomba kumubaza suko yoguma ku butegetsi kuko arazi neza ko ubwo butegetsi Perezida Ndayishimiye yabugumanye ataco yomarira abarundi, na cyane ko mu myaka 5 amaze ataco yamariye abarundi. Uwo mutego Perezida Ndayishimiye yaguyemwo akivamwo ndetse akerekana ivyumviro vyiwe kukuba yipfuza kuguma ku butegetsi. Turaza kubigaruka ko muri ano makuru. Muri ano makuru kandi turaza kugaruka ku makuru atari make ariko aravugwa. Perezida Evariste Ndayishimiye azotwarana igihugu manda igira kabiri General Guillaume Bunyoni. Mbega umubano wa Bunyoni na Ndayishimiye ugiye kubandanya gute muri CNDD FDD? Muri ano makuru navyo turaza kubigaruka ko mu buryo bw'idonido. Perezida Ndayishimiye nubwo ari karagwanira gusubira kurongora Burundi, ubwiwe yarivugiye akatari gake ko ivyo kurongora atari ibintu vyiwe, mbere anavuga ko kuva avuka atigeze yiyumvamwo ivyo kurongora abandi. Ibi birerekanwa n'ivyo abarundi bamwiteze ko ndetse n'ivyo bamubonye ko. Ibi birerekana kandi bikaza no gushimangira no kwemeza ivyigeze kuvugwa na tutotre wo nawe akaba atawundi ni Leonidas Atungimana. Mu ntango y'ubutegetsi bwa Perezida Ndayishimiye yakuriye abarundi inkoni ku gishitsi ati abiteze ibitangaza kuri Perezida Evariste Ndayishimiye ndabahebuje, ntaco na kimwe azobakorera. Uno munsi rero abarundi barashobora kuba icabona yuko Perezida Ndayishimiye ataco yakoze kuva ashitse ku butegetsi, ahubwo ibintu byose vyayangaye, ubuhoho n'ivyahuha vyarahuhutse. Ivyo ni bimwe mu vyo tugiye guca irya nino muri ano makuru. Ni zimwe mu nkuru ziba zigezweho tuza guca irya nino, na cyane ko tubashikiriza ingingo ziba ziganirwa ko cyane
yoba mu bategetsi, yoba ibivugwa muri politike, mu bategetsi bakuru, yoba biba byavuzwe mu binyamakuru, byagarutsweko cane ku mbuga ngurukana bumenyi, ivyo byose turavyegeranya tukabibashikiriza mu buryo bw'idonido. Nizere ko rero wamaze gufyonda kuri subscribe, ubaye utarafyonda kuri subscribe wofyonda ko kugira igihe cose turonse amakuru n'ibiganiro uraje uba mu ba mbere baronka ayo makuru kandi bakayaronkera ku gihe. Birashushe muri CNDD FDD mu minsi mike cane ikoraniro kaminuza ryo kwemeza uzosubirira Perezida Evariste Ndayishimiye riraba ribaye mu Burundi. Hazovamwo iki? Ese mu mugambwe CNDD FDD bagona iki? Reka tubanze tugaruke ku kuntu Perezida Evariste Ndayishimiye yaguye mu mutego, aho yisanze yaguye mu mutego akavuga ko amatora yohebwa maze CNDD FDD ikayobora abarundi batarinze kuyitora. Ngaho Perezida Ndayishimiye ivyo abivuga kubera azi neza ko ariwe afise ubutegetsi, nyamara iyo aza kuba atari we afise ubutegetsi 100% ntabwo yari kwishura nk'ibi bintu yishuye umumenyesha makuru. Mu kiganiro rero cavuzwe ko cane nuno munsi gose Perezida Ndayishimiye yaravuze ibitari bike muri ico kiganiro. Cyo bikoze kino kiganiro ni kimwe mu biganiro abantu bavuga ko ari kiganiro c'umwaka, na cane ko vyatumye Perezida Ndayishimiye yerekana uwo ari we ndetse akerekana rwose imitekerereze yiwe, ukuntu abona ibintu, na cane ko iyo hageze kuvuga nta na kimwe asiga inyuma, ariko nanone rimwe na rimwe akisanga yavuze ibintu bimwe na bimwe atategerezwa kuvugira ku mugaragaro, ariko kubera ko ariko yimereye nyene Perezida Ndayishimiye aravuga byose. Tugaruke rero kuri kino kiganiro c'umunyamakuru wa Yaga. Perezida Ndayishimiye yisanze yisamye yasandaye. Ndayishimiye yaranishuye ku bibazo bijanye n'amatora, ari nayo tugira tugaruke ko ndetse n'imyiteguro irimbanije muri kino gihe. Ibintu rero yavuze bamwe bavuga ko ari akamaramaza, na cane umukuru w'igihugu arongoye igihugu akabivuga ku matora kandi byitwa ko ari igihugu kigendera kuri demokrasi. Umukuru w'igihugu yaravuze ibintu benshi bita akamaramaza, aho bamwe babandanya bavuga ko ibi bibandanya gushimangira ko Uburundi bugifise ibibazo bikomeye no kugira igihugu cogorore, atari ejo canke ejo bundi nkuko tuvyiteze mu myaka 14 iri imbere, nkuko Perezida Ndayishimiye yabihenze abarundi ngo muri 2040 ngo Burundi buzoba bwifashe. Muri ano makuru tugiye kubashikiriza harimo umwihwezo ukomeye cyane w'umurundi akurikiranira hagufi ibibera muri politike y'u Burundi, ndetse akabona aho ibintu vyerekeza, akavuga ibikomeye tugiye kugaruka ko muri kano kanya. Turasesangurira hamwe ivyo Perezida Ndayishimiye yavuze ku matora. Twifuza ko abarundi bamenya gutahura neza imvugo z'abanyepolitike kugira ngo ntibaje baragwa mu ruzi bagwita ikiziba. Imbonera kure ngaha zitegerezwa kuza zikumva neza ko Perezida Ndayishimiye birirwa barirata ko we atariko ababona canke ahubwo ko acunganye n'ibimwungukira ku giti ciwe, atitayeho ineza y'izo mbonera kure zirirwa ziramwigina, na cane ko ubuzisigaye ziyoboka Reveriyano Ndikuriyo, kubera ko Perezida Ndayishimiye byamaze kuboneka ko izo mbonera kure zamaze kwankishwa, na cane ko Ndikuriyo we avuga ko umuntu yagize icamarira igihugu, umuntu abarundi bavuze bakirirwa baramuhayagiza ari Petero Nkurunziza, kuko ngo ni wafise aho yakwiye igihugu nawe yakigejeje ku bwa Ndikuriyo. Ndayishimiye rero yarayaguye mu mutego w'umumenyesha makuru atabizi. Muri ico kiganiro cari kigeze kure rwose, mu minota ya nyuma cari caryoshe utoraba. Ndayishimiye yishura atwengagura kumwe mu muzi, yimereye ibintu byose byaba bibi byaba byiza, agumana kamwemwe ku munwa. Umumenyesha makuru akaba yaramwubiriye bukwi na bukwi, amurandamuza akabazo kagufi, maze Perezida Ndayishimiye aca apfa kurandamuka ataravye ko ari umutego, ntiyamenye ko uyu mumenyesha makuru rwose yamutaye mu mutego. Ndayishimiye yagiye gutahura ko wari umutego, abajijwe ikibazo gikurikira aca atahura ko yamaze gusesa gafu, arabura yakwigwa, amenya ko yamaze kugwa mu mutego. Na cane ko barazi ko Perezida Ndayishimiye akunda kuvuga ibintu, ariko bimwe akabivuga atiyumviriye neza ko iyo bari umutego canke ko byo bari ibintu bishobora guca ejo babimubaza ntabisubiremo canke ashobore kubisigura. Umumenyesha makuru wa Yaga yamuvunduruye mwijwi rituje cane mu kumubaza ati nta kuntu amatora yohebwa amahera yokoreshejwe mu gutegura amatora agakora ibikorwa vy'iterambere.
kino ni ikibazo gikomeye cyane ariko kirimo ubwenge bwinshi cyane ku babikurikiye. Ndayishimiye yaciye asimbira hejuru n'igihaba bucishi aratamba aratarika ngo ego amatora yohebwa rwose. Ibi vyerekana ko demokarasi yarabaze kwinjira. Harabihweza ibintu n'ibindi mu matora ingene bigenda muri Afrika no mu Burundi harimwo gira bati mbega nta kuntu amatora boyaheba amahera yakoreshwa akaja mu bikorwa by'iterambere barira gusema. Reka nico nicimvira. Jewe abo babivuga nararavye ibihugu vyose vyateye imbere kugira bitere imbere nta matora birigwamo. Nshaka birabegera ibihugu bitoze muri Afrika uzurabe n'ivyari vyaratunze bikishinga ibi vyo gukwegana amashati ngo ni demokarasi biriko bisubira inyuma. Ni Buraya genda urabe vyabanje kugira demokarasi ubwa mbere ubu sivyo biri imbere mu butunzi mugabo kare nivyo vyari bitunze bitarazana iyo demokarasi. Barahari nka Grèce ntuzi ko cari igihugu ca mbere gitunze mu Buraya nico cadugije ibintu. Abo babivuga si uko bavuga bati akamatora abaye inkinamico yopfuma hapfa. Oya usanga rero bavuga gutyo abandi bazaba bariko bivuga neza amatora y'inkinamico. Ahubwo hariho abantu bashaka demokarasi ari uko batsinda gusa. Ujya Abarundi barazi ubwenge cyane. Urangire twavuye ku myaka 5 ku matora makuru w'igihugu tukaja ku myaka 7. Hariho abantu babona umenga ngo ni umuyondi bahe mukuru w'igihugu iwaje si umuyondi. No kubera iki uraza umwaka wa mbere abantu baba batatanye mu matora usubira kubegeranya uwo mwaka ubaye imfa gusa. Umwaka wa nyuma nawo no guteguranya n'amatora abantu baca basubira gutatana nubundi w'imfa gusa. Mbwira mu myaka 3 washobora gukora igikorwa nta na kimwe ubukoze baca bavuga bati nta na kimwe wakoze hinduka hazo wundi mugani wigeze uri umwanya wo gukora mugabe imyaka 5 ruve turakwemwe mwibiri muri imwindwi imyaka 5 rero iyo myaka 5 urashobora gukora ikintu kakibona. Reka ngo hakarorero nka urabona ingene mu Burundi twari dukenye stade mpuzamakungu hajya urazi yuko vyari gushobora gushika urabona mu 2025 n'abangiye nubwo vyerekana ko mu 2024 twaba dutanguye amatora sinasubira kuja mu vyo kubaka stade twaba dutanguye amatora. Uje nenda kubwira ko akunda sport araza guca yirabira hirya ati bijya sivyo bikenewe hari ibindi bikenewe agaca yigira mu bindi ya stade gacirwaga iterambere n'uruvu rirose. Ariko wera nk'ubu ko ngiye mpejeje manda umwe n'abashikirije ikintu kiboneka ubundi nkubaje nawe umva ntazoba preoccupé ya stade ari ikindi kintu tubura nk'ubu gikomeye iki kirimba nga nashitse hameze gute ndavuga none nk'umunyamahanga yoza yovuga ko Burundi bubaho butagira urugo. Ngiye ndahejeje manda iheze uzosubirira nzomubwira nti ubu jewe mugabo nashikiye ahantu utokwakiriraho umuntu mugo akira ni sawa Igitega turiko turubaka ndiko ndiruka ngo ndabe yuko uzosubirira yoza asaga nawe nahejeje imyaka 7 rero. Nico naragikundiye Abarundi nuko bavyerekana ko bagize ivyiyumviro vyiza bakiyumvira bo nyene byogenda gute. Rero ibi rero bariko baravuga gusa niba bavuga ngo ntatsinze nibishake bihebwe ibyo kabisa Jesse nawe shigikiye mugaje wovuga ati tuze duhindure tugira continuity ibintu inzira iguma ibandanya mugakuvuga ngo duce tubiheba tuje mu bindi abandi nivyo byabatungishije kuguma bari ku murongo. Mumenyesha makuru yaciye anyuranya utuguru arahora maze Ndayishimiye aja ku muriri murazi ko azi kuyavuga atangura kuvuga ibintu vyinshi nivyo mumenyesha makuru ataramubajije gusa kuba yari yumvishe ngo amatora yohebwa maze amafaranga yo gutegura amatora agakora ibindi. Ndayishimiye anezerewe cyane yerekanye ukuntu ari hamwe Burundi bwoheba amatora bwoca bwogorora aho abereye umuntu adakurikira cane nkengo yiyumvire neza ntiyigeze arengera ibishobisho vyiwe ngo yerekane ukungene uworongora igihugu yoshigwaho mwico gihe amatora yoba atabaye mu Burundi. Aha rero niho Perezida Ndayishimiye igipimo c'ubushuhe caciye cerekana ko Ndayishimiye ariko yirya kara ko ari we yoca arambira ku butegetsi bw'u Burundi gushika sandavye. Mu yandi majambo vyaragaragaye ko Perezida Ndayishimiye afise inyota yo kuguma ku butegetsi naho azi kubinyegeza akabihisha. Iki kibazo caraye kimupfukuye aribagira kwiyoberanya
ntiyamenya ko umumenyeshamakuru yamuhenuriye muri kamashu akamuta mu mutego ukomeye cyane. Perezida Ndayishimiye vyaje gushikaho bimunanira kuhikura, umumenyeshamakuru abandanije ikibazo ciwe. Perezida Ndayishimiye bapfuye kuba bakimubwira ivy'amatora, kuyaheba amatora, amafaranga agakora ibindi, kubera ko ari byo yipfuza, kubera ko hahamiye ubutegetsi cyane. Yaciye asimbira hejuru, ntiyatumye n'umumenyeshamakuru aheza ikibazo ciwe. Ndayishimiye yarafashe umwanya ariko arasigurira umumenyeshamakuru ingene ibihugu vya Afrika biteye imbere vyabanje gufuta amatora. Ndayishimiye yabonye umumenyeshamakuru yagumye yihoreye, yibaza ko ivyo ariko arasigura bitonze neza canke ko birimo ingingo umumenyeshamakuru yabaye convaincre. Ntiyamenya ko akabazo gakurikira kagira kamuhungabanye mu mutwe, ndetse aza gusanga ivyo yavuze byose ari amahopagurwa, nk'uko iri jambo rikunda gukoreshwa na tutotre. Uyo nawe akaba ari Leonidas Hatungimana, akunda kuvuga ko umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye akunda kuvuga amajambo menshi, ijambo amapupagurwa kandi ryaranakoreshejwe cyane na Hussein Rajabu, agomba gusigura ukuntu Perezida Ndayishimiye akunda kuvuga amajambo ariko rimwe na rimwe akisanga yavuzwe na yadakenewe. Yamara umwe Ndayishimiye muzi mu mwanya nk'uw'urumerumara yarakebwe ko ivyo ahejeje kuvuga ari ibiterasoni, atarivuguruza. Ndayishimiye yakebwe abajijwe ikibazo gikurikira, acaratahura ko yipfukuye. Umumenyeshamakuru yamubwiye nk'uwumubaza ariko akoresheje imero nyemezi, ati bavuga ko hako haba amatora y'inkinamico yopfuma ahava. Umumenyeshamakuru yakoresheje mu rupfasoni rwose, ati ababivuga uko bavuga ko hako haba amatora y'inkinamico yopfuma hava. Mwibuke neza, umumenyeshamakuru yatanguye abaza ikibazo, avuga muri rusangi, ntiyavuze icatumye abaza canke avuga ko ayo matora yohava. Perezida Ndayishimiye yaciye asimbira hejuru kuko ari ivyo yipfuza ko amatora atabaye yoguma ku butegetsi. Ariko umumenyeshamakuru mu nyuma mu kubandanya avuga ati abavuga ko amatora yohava bavuga ko hako aba amatora y'ikinamico yopfuma hava. Ndayishimiye yaciye akanguka, amenya ko burya ari umutego umumenyeshamakuru yari yaramutayemo. Ico bikoze Perezida Ndayishimiye nibwo yatanguye gukoresha ubwenge bwiwe, nibwo yaciye avuga ati nyamba ari uko sivyo, ayo matora nimba ari uko bavuga sivyo. Ndayishimiye yaciye atangura kwagiriza abavuga uko ko ari abashaka ko amatora abaye aribo bategerezwa gutsinda. Ndayishimiye yaciye yihakana ivyo yasiguye byose, yerekana ko yaciye hakana ivyo yasiguye byose, yerekana ko amatora adakenewe, ahubwo atangura kwerekana ingene amatora afise akamaro kanini muri demokarasi. Yibagiye bimwe yavuze bwa mbere vy'uko amatora adakenewe mu Burundi. Iciyumviro ca Ndayishimiye co gufuta amatora akwiye kukibazwa imbere y'inama nshingamateka na nkenguzamateka, kuko ayasa amajambo yoroshe ku mukuru w'igihugu. Perezida Ndayishimiye ashobora kuja kwerekana imbere y'inama nshingamateka na nkenguzamateka ko amatora adakenewe mu bihugu vya Afrika, ko ibihugu biteye imbere ari ibihugu bitabayemwo amatora. Ivyo bintu akabisigura, tube turihojeje ivyo vy'uko amatora ari ikinamico. Amatora koko yoba atakamaro afise mu Burundi? Iyaba abarundi baserukirwa n'abashinga amateka bazi ico bajejwe, Ndayishimiye yorengukijwe ubutarariye mu ngoro mu Kigobe kugira ngo asigurire abarundi iyo migambi twasezereye mu 1993 iyo izananye. Ndayishimiye yotegerejwe kwicara imbere y'inama nshinga amateka agasigurira yitonze, gushika abashinga amateka bashize amazinda bakamenya iyo ivyo vyiyumviro vya Perezida Ndayishimiye ariko arashigikira vy'uko amatora atabaye mu Burundi igihugu cotera imbere. Sinzi ko royoro nk'ivyo rero abesha yaba koko baharanira inyungu z'abarundi. Ndayishimiye tuzi ko mu vyamujanye mu ishamba akagwana n'igisirikare ca Buyoya imyaka 10 harimwo ico guhabuza demokarasi ishingiye ku matora, aho abarundi bitorera ubwabo uwubarongora. Kuva muri 2005 iyo ntambwe yo gusezerera akajagari yarashizwe ko, naho ubu dusigaye dutegurirwa amatora ameze nka komedi, ari nayo nyene umumenyeshamakuru yagomvye kuvuga. Gusa Perezida Ndayishimiye agaca asimbira hejuru agatangura kuvuga ko amatora adakenewe, ariko mu nyuma agasanga amatora umumenyeshamakuru yavuga saya nyene ya komedi, na amatora yavuga ko ari amatora ameze nk'ikinamico. Ariko nanone
perezida Ndayishimiye bamwe bavuga ko badatahura ingene imitima nk'iyo ya Ndayishimiye izohava ikiza abarundi. Ndayishimiye ubwiwe bavuga ko abarundi baravye nabi umwanya n'umwanya bazokwisanga inkovu z'abarundi zatonekaye basubire mu ihumbi, kuko ngo nayo amatora asigaye aba mu gihugu ngo ni imikino y'abana yo kwinyegezanya azohava ashobora gukwegera igihugu. Kuva ano matora yatangura kuvugwa twabwiye ko ashobora kuzosiga akoze ibara gusumvya n'ivyabaye mu mwaka w'ibihumbi 2015. Ibintu Ndayishimiye yaravugiye mu nama nshingamateka iyo bivugirwa ivyo bintu perezida Ndayishimiye yarayavuze n'umumenyesha makuru iyo bivugwa na Emmanuel Macron canke Donald Trump. Ubu igipolisi kiba carengewe n'imyiyerekano i Paris canke i Washington, none Bujumbura carahiye kimanuka. Rero abarundi buzuye ubwoba, ariko umuntu nk'uyo murabona ko atabwoba yaragiteye, kuko ubwiwe ivyarimwo biramusoba. Niwe afise ubwoba gusumvya n'abanyagihugu, arafise ubwoba bwishane bwo kuva ku butegetsi. Daniel Jase Ndabirabe niwe yategerezwa kumudutumira ko mu nama nshingamateka akamubaza ibibazo, ariko nawe ni nka vya bindi bavuga ko isafuriya idapfundikira iyindi. Perezida Ndayishimiye ntiyobazwa na Daniel Jase Ndabirabe, kuko nawe ivyumviro barabisangiye, ahubwo umwe ntawuhanura ubundi. None Uburundi buzotabagwa nande? Kumbe bwa bundi Ndayishimiye nawe nyene ararota Uburundi butagirwamwo amatora. Ibi bintu perezida Ndayishimiye abenshi nari bimwiteze ko na cancane mu gihe abarundi bariko baritegurira amatora, abarundi babandanya kumigwa bakibaza iki gihugu kirerekeza hehe, igihugu gitwawe gutya bizoherera hehe. Mu gihe rero havugwa kutumvikana mu bihangange kuzoserukira umugambwe CNDD-FDD, perezida Ndayishimiye nawe akaba arota kwigumira ku butegetsi ata amatora habaye. Ubu ngubu hoho abantu baribaza bizogenda gute mu gihe perezida Ndayishimiye agiye kuja mu matora, ariko nanone hakaba hari kutumvikana hagati mu bihangange. Ndayishimiye avuga ko kuva na kera ivy'uburongozi atari ivyiwe. Perezida Ndayishimiye muri ico kiganiro nyene nkuko tubandanya kukigaruka ko avuga ko ibintu vy'ukurongora igihugu ndetse n'uburongozi atari ivyiwe, aho rero tutazigera duhengeshanya kubatahuza imvugo zifobetse zikoreshwa n'abanyapolitike. Aho rero tugira tugaruke ku bindi bibazo perezida Ndayishimiye yabajijwe mu gisata ca politike. Akabazo gato cane muntu akumvirije wamengo na akabazo gato, ariko ni ikibazo gikomeye cane, kandi perezida Ndayishimiye yakibajijwe, ariko inyishu yatanze nayo iratangaje kandi irashobora kubereka uwo perezida Ndayishimiye uwo ari we. Ako kabazo rero ni akabazo kanababaje, naho ivya Ndayishimiye vyo umuntu atobiteba ko cane. Ndayishimiye yabajijwe kukuba umukuru w'igihugu yoba yabajijwe kukuba umukuru w'igihugu yari indoto yiwe kuva kera. Ndayishimiye nimvuga kuri ntiyirirwa abesha, yaciye avuga ukuri nyene nkuko asanzwe abikora. Ico bikoze nk'umukuru w'igihugu, burya kuvuga ukuri kose rimwe na rimwe si vyiza, hari ushobora gusanga vyahungabanije igihugu. Perezida Ndayishimiye yarabihakanye cane gose, bamumaje nimba kuba umukuru w'igihugu vyari indoto ziwe. Avuga ko kuba umukuru w'igihugu atari ibintu vyiwe. Kubona umukuru w'igihugu rero yubahuka kwemanga ko mu buzima bwiwe atigeze yumva ubushake bwo gukorera igihugu ciwe, nakambaro kibara ku Burundi ndetse n'abarundi muri rusange. Ibi bivuzwe na perezida w'Ubufaransa canke umushikiranganje wa mbere w'Ubwongereza, yoca kogwa ko amatohoza vyihuse kugira bamenye amamuko yiwe, kuko nibo batwagwa n'umuvuka gihugu, canke bomenya ko icamuzanye ku butegetsi ari ikindi kintu atari urukundo rw'igihugu. Abarundi barumiwe Ndayishimiye yiyemereye ko naho ari perezida wabo atavyo gutwara yiyumvamwo. Gervas Ndirakobuca na Geras Daniel Ndabirabe barakwiye kumutuma ko gose mu makoraniro agasigura amamuko yiwe, abarundi duce tumwitwarira muri sentare. Ku nyishu nk'iyi vyasaba ko Ndayishimiye aca hembwa kubogozwa, Geras Ndabirabe agaca arongora ya mezi asigaye, naho bose umengo bonkejwe n'umuvyeyi umwe, biboneka ko atawuza kubogora igihugu. Ndayishimiye abajijwe kukungene vyagenze ngo ari kure Bunyoni kandi apfungiwe ivyaha vy'agacamutwe, mu kumwishura yarabeshe. Ndayishimiye yavuze ko Bunyoni yarekuwe vy'agateganyo kubera uyu mupfungwa yigenjeje neza. Mu yandi majambo, Ndayishimiye yatangarije abarundi ko Bunyoni yatezuriwe kubera umutima w'ikigongwe n'urukundo amufitiye. Yamara arahenda
perezida Ndayishimiye arahenda abandi, abarundi baramenye ko sentare yamutezuriye nayibeshe ko agiye kwivuza yidegembya. Amakuru y'imvaho CNDD-FDD tubahuka kubwira imbonerakure nuko Bunyoni yarekuwe kubera igitsure c'umugambwe CCM utwara igihugu ca Tanzania, hamwe n'ibihangange vyo muri CNDD-FDD bibona ko kurekura Bunyoni vyosamaza abanywanyi b'uyo mugambwe mu kwizera ko ibintu biriko biraja mu buryo. Ndayishimiye ni umukuru w'igihugu ku izina nk'uko avyivugira, kuko yarabajijwe ikibazo c'umuhungu apfunzwe kandi bizwi ko arwaye mu mutwe, aca ashaka kucegeka ku batavuga rumwe na leta kandi atari bo bapfunga abantu. Umuhungu yitwa Christian Butoyi amaze mu mpimba imyaka ariko irenga 13. Christian Butoyi yafashwe yikekwa ko ari we yakereye ababikira batatu b'abataliyanokazi mu Kamenge. Umuvugizi w'igipolisi w'ico gihe yitwaga Hemerigiridi Harimenshi ararementanya ko uyu murwayi wo mu mutwe yiyemerera ico caha maze acatabwa mu mpimba, akaba atarigera arengutswa n'imbere ya sentare gushika n'ubu. Biranurwanurwa ko uwapfondafonze ico kinyoma ari Wirinyamitwe, nayo wari yategetse iryo bara akaba yari umuhisi Lieutenant General Adolphe Nshimirimana. Ndayishimiye rero umumenyesha makuru wa Yaga yaramuhase ikibazo c'uyo mufungwa asaba ko yorekurwa akaja kwivuza. Ndayishimiye aca yemeza ko ari ububeshi bw'abanyepolitike ngo ivyo ari ibinyoma. Umumenyesha makuru yabandanije amuje amubaza ati Ndayishimiye rero ahava arivuguruza avuga ko mu gihe yoba agwaye ababifisemo inyungu ngo bagenda kubiganira n'umushikiriza manza kizigenza akabafasha. Ndayishimiye ntatahura ko nawe ejo ashobora kwisanga harya Christian Butoyi ari we ahari na Bunyoni uno munsi ntiyarazi ko ashobora gupfa kandagiye mu ibohero. Naho rero atoba Ndayishimiye ashobora kuba umukenyezi wiwe canke umwana wiwe. Abategetsi bakumbure baje baribuka ko mu gihe batubahiriza agateka kazina muntu nabo baba babishize mu kaga, kuko aho barejo nabo bashobora kuzohisanga. Ndayishimiye rero yarabajijwe n'akabazo kuri Kigali, aho yakishuye neza muri diplomasi nziza, ariko yarabeshe. Umumenyesha makuru yaramubajije ko ari hamwe inama ya Union Africaine yobera i Kigali yojayo. Yacishuye neza aranagisigura neza, aho yavuze ko ataco mubuza kujayo kuko ivyo bapfa na Kigali batabipfa n'ibindi bihugu. Perezida Ndayishimiye ntiyaciye amaramaza Burundi nk'uko yama bikora. Benshi bari biteze ko ahava arandamukana ibintu biteye ubwoba n'isoni, ariko Barundi bati turagushimiye perezida, ariko ntimuhave mwibaza ngo inama ibereye mu Rwanda perezida Ndayishimiye yoyihonyoramwo. Aratinya bimwe vy'akambaro k'ibara ko yokandagira mu Rwanda. Mwarabonye mu misi heza ubwo yahura na perezida w'u Rwanda mu gihe bari bagiye muri Congo Brazzaville, umukuru w'igihugu yari yatowe yindi manda. Perezida Ndayishimiye ahuye na perezida w'u Rwanda Paul Kagame yagomvye gushaka aho yirukira arahabura. Perezida Kagame abonye ko perezida Ndayishimiye afise ubwoba araca muhereza ikiganza aramuramutsa, ariko perezida Ndayishimiye amuha ikiganza atamuraba mu maso kubera ubwoba. Abantu baribaza ubwoba perezida Ndayishimiye abukura kuki. Mukazobona perezida Ndayishimiye agiye mu Rwanda ibi bintu kizoba ari igitangaza. Ibi rero ni ibintu bidashoboka, byashoboka kera mu gihe perezida Ndayishimiye azoba atakiri umukuru w'igihugu. Nabibutse ko kuva perezida Ndayishimiye aja ku butegetsi ntarigera ahonyora Kigali, ariko Kagame aramaze kugera mu Burundi. Umumenyesha makuru yaranamuhendahenze kugira yugurure imbibe uruja n'uruza rube, hanyuma inzego z'umutekano zirikanure zicungere umwansi ku mipaka. Yararahiye ararengwa ko ivyo bidashoboka. Ndayishimiye yavuze ko ubwo bube gito ngo ubwo nyene ibitero ngo vyoca ngo bitangura ngo buguruye umupaka. Yerekanye ko atinya Kagame bimwe bihebuje. Umumenyesha makuru yaranamubajije kuri kandidatire ya Macky Sall yiyabirijwe n'abaperezida ba Afrika. Ndayishimiye yigovyoye abesha ko umuntu adakundwa na bose, ngo ababikurikiranye turibuka ko icatumye abaperezida batera ivyatsi icifuzo ca Ndayishimiye co kwemeza kandidatire ya Macky Sall nk'uzo kwitoza mu ishirahamwe rya ONU, ariko yashatse kubibemeza ku nguvu batavyumvikanye. Ndayishimiye rero kuva ashikiriwe gutwara ishirahamwe ry'ubumwe bwa Afrika yiketse ko abaye umukuru
w'igihugu wa Afurika, ariko baramweretse ko ivyo rwose atari ko bimeze. Uno munsi ivyo bimaramare navyo aravyicaranye muri Ntare House. Twari twababwiye ko tuza no kugaruka ku mubano wa perezida Ndayishimiye ndetse na Bunyoni muri kino gihe, aho hariko haravugwa urunturuntu muri CNDD-FDD ndetse n'amatora yimirije. Muri kino gihe rero perezida Ndayishimiye arerekana ubwoba budasanzwe. Perezida Ndayishimiye imibanire yiwe na General Guillaume Bunyoni mu gihe amatora yimirije mu Burundi, turaza kubigaruka ko makuru yacu yo hanyuma. Umwanya ntudukundiye, ariko ntimuze kuja kure, turaza kubigaruka ko vyose. Mwese rero ndabakengurukiye mwabanye natwe muri ano makuru. Mu kanya turaza kugenda tugaruka no ku yandi makuru avugwa muri CNDD-FDD ndetse no ku n'imyiteguro y'amatora imeze, nuko ikoraniro kaminuza